Wa ni rre ẹvbo ebo, I'm sorry to say, I ma ke ne rre uwa kere, uwa ru emwi ghi han. Wa sorry, wa la, wa gbe mwẹ, wa la, wa jẹ ọkọ mwẹ bọ mwẹ. Because gele, gele vbene uwa ya ru emwi. Ma bẹ, wa ghi ma ni rre Nigeria, wa ghi ma wẹ te ima zuọ, ma zuọ kaka, ma wa rẹn emwi ne ima ru. Ma bẹ wu wa ni, wa ni, ọ khẹke na nọ ọta ni, because gele, gele vbene uwa ya ru. Wa gha, u bẹghe emwi ne ọ sunu da, emwi ne ọ wa rre social media, eledi ọkpa khian ikha. Ọ wẹ vbe iye ọvbokhan okpia ni ma unu sunu ye ne ọmwa rhọkpa. Ọ wẹ vbe ọ sẹ ne iye ọvbokhan okpia ni ma ye winna. My people, I listen to this message from this woman. This woman break the table's leg. Hello, sir. This woman break all table leg. Kudos to this woman. Every point wey this woman make, she no made mistake for one. She no make any single mistake for all her comments, all her points. She finish the table leg. The kind wey dem take dey look una for Africa. How dem take dey look una? I wanna be. Okay now. Ah, wetin wa ma kue vbe rre, madam? You people are very much okay. Over sabi. I wanna be. What are you trying to say? Iran na wa seke ne iran vbiẹ rhọkpa vbe a seke ne ọ vbiẹ sisan nọ. Wa khian gu ma ọmwa vbe agbọn na. Wa ne ọ khian wẹ a, ne ẹghẹ a mwẹ igho, or ne ọ khian wẹ a mwẹ problem, wa na rẹn wẹ, ma bẹghe avbe emwa ne uwa rri evbare na vbe ẹdẹgbe ẹdẹgbe. Or eni ọ ka gie wẹ sẹ. And the Bible na wa vbe tae, the Bible na wa vbe tae sẹ, your worst enemy is your household. Ọmwa, emwa ne uwa vbe gba wa rre ugho owa, that is a family wẹ, or a enemy ne uwẹ gualọ khian vbe ẹ emwa vbe. Because u gha mu emwa rhia nẹ, u khama emwa wẹ erha iye o, vbene a na khin, a khian ru burial, wa tue kua wu. Notice me, eye service. I wanna be. God bless you. I'm sorry o. Sorry to who? Ẹvbo ma, a ma send wẹ, ma bẹghe vbene ima wa la lobọ ni, ọnọkpa ma wa ẹvbo, wa vbe kpa nẹ to, a ma gie wọ uhunmwu. Ma wa vbe plan life ma. Tuorre, tuorre. If you know you have spent 1 hour, tuorre ne u gu viọ emwa agbọn ladian wa la o. Emwa rre ototọ. This woman finish work. She finish talk. I wanna be. Eye service. Iye, avbe typewriter, avbe amẹ bọ, avbe notice me. Jesu. Social media vbe ladian till now, say vbe wẹ. All this fake life. Hey. Although, ivbi iye boyfriend ẹ hia. So what, most of them, ivbi iye boyfriend ẹ hia rre ẹvbo ebo. Ivbi iye rre Nigeria. Ivbi iye boyfriend ẹ hia. Ehia rre ẹvbo ebo. Ivbi iye, maybe na gba bian vbọ, ehia rre Nigeria. So, ah. So, gele gele. Ọghe ẹmwata. Ọghe ẹmwata. Wa saki ima wa, wa saki ima wa nẹ nian. Ima ghi rhia gberra owa, ma rhia nẹ. Madam, gu iran guan. Wa yi ma khian obẹ ru ẹ, obẹ wẹ ma te khin, wa yi ma khian obẹ ru ẹ. Wa mu ima rhia, ẹ ima. Wa mu ima rhia. Ni vbe winna wẹ, ọ ma sẹ ne u ya resign, vbe tota, ẹ ghi winna, u khian nọ wa, da, u ya khian ma, i khian osa, ya khian osa, ya khian ma, ti khian osa. Ọ khian osa. U khian nọ wa, nọ ma sẹ wẹ ne ọ ru owa, wẹ ne, ẹ i do ẹki, ẹ i wẹ emwi rhọkpa. Ẹ ghi wẹ emwi rhọkpa, tota, u khian nọ wa nẹ. Let's go to 600. U khian nọ wa nẹ, wa tota, ẹ i wẹ emwi rhọkpa. Wa mu ima rhia nẹ nian, unu ima ghi rran. Vbene a na nian, gele gele, obi ma ghi vi bi. Wa ni rre odọ, oghi uwa wa suffer kua, ma ma gie uwa hun. Eni a wa vbe igho uwa ni, ẹ ma ya bọlọ owa, ya dọlọ egbe ima yi. Ẹ ma ya bọlọ owa ni, a re, that one is so bad, ẹ ma ya bọlọ owa. Usẹ ghi ma vbe uwa o. Esnu a gbian, ọ gbian ye kevbe dian na. Iran wẹ pretender. Iran wẹ notice me, I wanna be. They recognize me, they no recognize you. Mudia wo ghẹ 10 naira, 5 na, 5 kobo ni rhie rre. E hustling ma wa ka khin, wa ke mu okuẹ ẹvbo ebo na rre. Ẹvbo ebo na nia, ọ ma ghi gie rhọkpa, eso vbe, ẹki eni ubini ni wa te wa sẹ evba, u miẹn avbe iye ima hia, avbe erha ima hia, avbe emwa hia ni kevbe gua duẹki, ma wa gua duẹki. E hustler ma wa khin. Wa mu ighẹ ẹvbo ebo rre nẹ nia. Wa sẹ rrie, iran tota lẹlẹlẹ, iran line up ye table, ye bench vbe rrie. Iran fi igho, igho ne iran ma suffer, wẹ igho ne ma suffer ya ghi lu ẹre. Igho ne ma suffer yi, wa khian lu ẹre, ọ ye wa, wa, wa. A lu ẹre yanghan yanghan. U gha gbe vbe party, a gha hail wẹ, Mama London, Mama UK, wẹ ma ye UK dẹ. Wẹ khin, a wẹ okpeni nọkhua nuẹn, okpeni nọ, igho uwa ni rre ẹvbo ebo ma ya wo mu okpeni nọkhua nuẹn. So, everybody need to use his senses. Thank God for social media. Ọmwa ne ọ wan, he who has ear, let them hear o. And unfortunate, let them hear. Ọla ma sa giẹn nẹ. Ọma ki ma ru, ọmwa da wa ghi khin. Because ọla ma sa giẹn nẹ. Okay. Ọmwa ne uwẹ tie wa, fi evbare na dẹgbẹdẹgbe. A khuo wu fian nẹ. Ekhian, okhian mẹ khu khin vberriọ. Ọla ma sa giẹn nẹ nia. Ah, okhuo ne ọ mẹ sẹ 80 years. A wẹ ne ọ ghe yogo yogo. Wẹ nẹ, iwọkhuo ni na vbe ta wẹ, eho vbene uwẹ wa ye na, iyuẹ na ye. And ovbi ọkhan ni ovbi ẹre, igho ne ọ vbe ku mwẹ, wu igho ne ọ suffer yi. So, wẹ ne ọ wa mu igho na koko ne ọ wẹ iran ya wẹ miẹn ughan, uwẹ ne ọ mu ni ye, ni ye wa, ne ọ ke store ni ye, ne ọ wa ke store ni ye, ya khian ekpe izẹ, ọ khian ekpe maggi, ọ khian ekpe evbare, ne ghẹ a wẹ ni rhọkpa. Ẹghẹ ma ta, I wa miẹn emwi na na, I na wẹ, ọna emwi ne ọ wa. Ọna nene emwi ne wa lọghe ma, mostly black app, ma ne black app na, ma ni rre ke Africa rre, ọna wa e problem ima. Wa miẹn 10 naira, uwẹ ni juẹ ghẹ iduẹki nẹ ghẹ iwẹ emwi rhọkpa. Igho gha i follow, and igho ye vbe na gha zẹ, ọtẹn fua. Igho, sọ ye vbe na gha zẹ. Okay, ka guan na ye, ke do tọ wẹ mẹ yọ. Let's go to 600, please. Wala wa power tap. Igho a khian tin fua. Igho a khian tin fua. Ọ ye vbe na gha zẹ ọtẹn fua. But I mean rẹ investment, ọmwa ne ọ ka ye obọ mu igho, uwẹ ne ọ wa do ta, every month rhie 10,000 rre, next month rhie 100 rre, next 2 months rhie 100 rre. Mọ ya kpita na wẹ bring suya, bring suya, na lama body. Bring suya. Hausa, give me suya. Hausa, give me suya. Na lama body you dey chop o. So, erriọ emwi igho ye. Erriọ emwi igho wa ye. So, wa ni vbe rre odọ, Osanobua a deba wa. A ma kha ghe ọ ma ru ẹse ne ọ ma. Ne uwa ya rhie igho ne ọ ma wẹ a miẹn ya ya ru enemy ceremony. Wẹ ne okpia ne ọ mu ẹko ne okhuo, ọtuẹn ne okhuo i biẹ. Wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo vbe rhie igho rre ne a ya ru enemy ceremony. U vbe do dẹlẹ ukpọn viọ lele egbe rre. U vbe rhie igho rre ne a ya wan ayọn ne emwa. Ya wa khian khian. Ogie wa rhie mwẹ. U ma miẹn ọtọ tẹ, wa khian wẹ marriage, okpia mu igho ye okhuo uhunmwu, okhuo mu igho ye okpia uhunmwu. Egbe iran wọ mwẹ o. Okpia, ọ mu igho ye okhuo uhunmwu, okhuo mu igho ye okpia uhunmwu. Egbe iran wọ mwẹ o, ma gbọn na ni sẹ fi Osanobua. Best price egbe uwẹ, u rhie igho ne iya owa, u rhie igho ne erha owa, u rhie igho ne ọtian owa, iran vbe kena wẹ mẹ wẹ. Na wẹ iran ma sẹ. When I was young, I did it to a nene boy. Ọ na wa sẹ vbe, ọ na ya marry, ọ na ya marry ovbi Igbo. Vbene ihọkpọ ni ye sẹ, vbene ikpo owa ni ye sẹ, izẹ họkpọ họkpọ, ihọkpọ ni ye yọ ne eni, ne ọ ni ẹsin ni, ihọ ne hia, ikpotọ, ikpe dededede, at the end, ọ na ya marry ovbi Igbo, ta. Ọ na ya marry ovbi Igbo.